Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di video kali ini gue mau bagi-bagi tips dan tutorial ini menurut pengalaman gue ya. Gimana sih caranya masukin audio ataupun musik atau juga bisa disebut soundtrack ke dalam video kalian atau ke dalam video yang ingin kalian edit. Ini tentunya menggunakan aplikasi KineMaster. Tapi sebelum lanjut, ada baiknya kalian klik tombol subscribe terlebih dahulu ya. Oke, jadi di sini kita langsung saja buka aplikasi KineMaster. Pilih yang tengah. Dan di sini kalian pilih aspek rasio yang 16:9 yang ini. Nah, di sini pilih video yang ingin kalian edit, yaitu kalian klik media di sini. Di sini kalian tinggal pilih yang mana video yang ingin kalian edit dan ditambahkan soundtrack ataupun background. Contoh, saya pilih yang ini. Ini nanti sebagai contoh. Nah, kalian klik centang. San, lu kenapa San? Tuh lihat. Nah, jadi itu tadi merupakan contoh jika kalian belum menambahkan background ataupun soundtrack. Jadi jika kalian ingin menambahkan soundtrack di sini, kalian tinggal klik audio yang paling kanan. Nah, di sini sudah ada musiknya ini. Jadi si soundtrack ataupun lagu yang ada di audio KineMaster ini terhubung dengan audio yang ada di HP kalian. Jadi lagu yang ada di sini semuanya adalah lagu yang ada di audio HP kalian. Semuanya nyambung ke sini. Nah, untuk lagu di sini kalian bisa pilih sesuai selera kalian. Di sini saya ambil contoh yang ini ya. Sana kau lihat Ibu Pertiwi doa untuk Palu. Dan ini juga merupakan video yang saya ambil dari YouTube ya. Jadi akang yang ngunggah video asli dari YouTube saya pinjam dulu sebentar sebagai contoh. Nah, jika sudah, di sini kalian pilih soundtracknya. Kalian klik centang yang ada di atas kanan sini. Nah, hasilnya misalkan kita di sini akan seperti ini. San, lu kenapa San? Tuh lihat. Nah, jika kamu merasa kurang pas, di sini kita bisa potong lagu. Caranya klik lagu. Nah, di sini akan muncul tampilan seperti ini. Kalian ke bawah. Nah, yang ini pangkas bagi, ini buat lagu. Ada yang paling atas pangkas ke kiri, pangkas ke kanan, dan yang paling bawah bagi di playhead. Ini untuk membagi dua background. Sini kita pilih yang paling atas. Nah, centang. Caranya jika ingin ada di awal kita geser. Tekan, geser, tekan, geser. Nah, maka hasilnya akan seperti ini. San, lu kenapa San? Tuh lihat. Lihat Ibu Pertiwi. Nah, kalau misalkan si audio ini kalian rasa kurang pas keluarnya, kalian bisa sesuaikan. Caranya klik si musik ini, si audio, kalian caranya dengan
Caranya dengan kalian tekan dan geser. Ini kalian sesuaikan dengan selera kalian. Misalkan sampai di sini. Nah, kita play. San, lu kenapa San? Tuh lihat. Ku lihat ibu pergi. Nah, jika misalkan kalian rasa ini sudah cukup, sudah pas, kalian misalkan sampai ke ujung sini, sampai akhir video, kalian tinggal potong si backsound. Caranya sama, tekan backsound, maka akan keluar icon seperti ini, dan kalian klik pangkas atau bagi di sini. Di sini akan keluar seperti ini. Kalian pilih pangkas ke kanan playhead. Nah, jika sudah, kalian klik centang. Sip. Kalian tinggal klik icon yang ada di paling kiri sini. Nah, ini kualitas video dan resolusi dan laju bingkai. Kalian tinggal pilih dan sesuaikan dengan selera kalian. Tapi saya di sini memilih Full HD dengan kualitas paling tinggi. Jika sudah, kalian klik ekspor. Sini kalian hanya tinggal menunggu sebentar. Jadi lama dan tidaknya proses mengekspor video ke galeri kalian ini tergantung dari kualitas video dan juga berapa lama ataupun lama waktu video yang kalian buat. Tunggu. Nah, jika sudah akan seperti ini, maka ini video sudah langsung masuk ke galeri kalian dan proses editing kalian tadi sudah selesai. Nah, jadi jika kalian ingin mengupload ke Facebook ataupun mau mengupload video tadi ke Instagram, maka ini sudah selesai, ataupun ke YouTube. Nah, mungkin hanya itu tutorial yang dapat saya bagikan kepada kalian ya. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Adapun pertanyaan kalian bisa tulis di kolom komentar. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.